ꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯦꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏ ꯆꯦꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯁꯛꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯟ ꯅꯆꯦꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯊꯝꯃꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯟ ꯃꯆꯦ ꯏꯖꯠ ꯊꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯏꯖꯠ ꯊꯝꯃꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯦꯛꯇꯔꯁ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯁꯨ ꯐꯖꯔꯤꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯁꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯄꯣꯁ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯁꯇ ꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯅꯝꯃꯤꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯕꯤꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯄꯣꯁꯁꯤꯗ ꯏꯔꯩꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯒꯦꯕ ꯁꯤꯒꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯁꯦꯀꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯁꯦ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯀꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯊꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯧꯁꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯃꯦꯟꯅꯦꯕ ꯊꯥꯔꯠ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯔꯠ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯗꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯈꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯈꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯆꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯄꯣꯁꯁꯤꯒꯀꯣ ꯀꯦꯅ ꯍꯧꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯟꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯀꯦꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯀꯦꯅ ꯍꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯂꯛꯎꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯍꯤꯗꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯦꯛꯇꯔꯁꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡ ꯁꯥꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯏꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯊꯪꯉꯝꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦꯀꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯂꯨꯝꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯏꯖꯠ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯁꯦꯟ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯁꯦꯟꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯊꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯁꯦꯟ ꯆꯤꯡꯊꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯊꯝꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯒꯥꯗ ꯍꯧꯔꯦ
Nagada haurabanina hajik ate jati leirido Meitei Pangal ko adu moidasu hauroene leite hauroktoi mi moi amamam tawna hauroktoi mi asagi sa makhallamni makoisu mamai pandaba sa mamai pandaba sa do mamai do pandrabani mamai do hainingai leitredana ko aduna mamai pandaba sa ni ne ko aduna makoise Meitei da haulore nagada haulore hajik Meitei Pangal su tarakhiba jai mayam haingam taigi haibangam daba tikna leitaba kuki sa ne ba mamai pandaba sa do mi di mi ko mi saktam do mi oiraga su ko sa makhallamni mamai pandaba sa makhallamni moi do ko aduna moi di onchalaga onchana chikadaba mi se moi makok khanna leye ba aduna au mi se onchalla chikninge moi masara ko chikninge ba moi da au mi se chikninge ado koki hui noina taliba do sungphang phangoi ko sungphang phangoi nakoina nakoigi leifam nakoigi taliba mafam do ado phangoi sungphang phangoi maramdi karigino Meitei na chakta phampiruba Meitei khoi pangba matamduga pangubani nane ko nakoise chakta phampiruba na thibung do chajanabagi damakta hingnabagi damakta leifam piruba Meitei khoise apangba tale ngasidi ko ado matamduga nakoise nakoise naihatla ibasingdo matamduga kanbiramdradi nakoise tumnaba sigidabani aduna hojikti yadre Meitei isinina khoi manasi makoise tumnaba hatoga badurini aduna Meitei masen khoise khanaroisi aduga amana careful oigedabadi akhoi kuki hui de sunya Meitei gi account hangaga ne ko Meitei masen chikna hanbam lei ko Meitei masen ne na haidi page hangba sing YouTube hangba sing da ko khanaba horaga Meitei maming da khanaba se horaga ne ko haidi Meitei masen chikna handagi amana ma jikna handagi hon ayeba moise ko loi khangi moina toiba chal jingde loi khangi adubu iraiba wahaidu da phaga da bani kuki ra Meitei ra haibada du wahaidu da phaga da bani nyam ko aduna sa makhallama oriba mi oriba sa makhall haiba kuki mamai pandaba se makoise tumnaba muthat kharaga ne akoigi Meitei khoise ina sikna pandori mi makhoi le ringi gi khoi Meitei santi phangoi aduna makhoi ga akhoi ge akhoi ni heli ko masing aduna masing yam liba khoi na kuki hat ngam da di kana de aduga Central Force singduna adi makhoi se ngak na thamneba CRPF Central Force makhoi na ngak na thamneba makhoi dine ko makhoi chu kuki gi ni nai da mai le ibane ba kuki gi ne kuki ni hai nge thajaba kuki che kai haitare makhoi gi makhong pairaga khuramjare kuki sinsina aduna makhoi gi protect tawge ko ado khoi Meitei di protect tawbidaba sibidi khoi Meitei masing helai maramdi karigino makhoi na kuki dana hileba protect tawbase khoi Meitei di protect tawdeba adu Meitei di thongna phabaduna siba naba kide sire changa change imalai baki damakta mukna gadabani imalai bakku kangadabani adubu Manipur gi police ori basing karigino naramdam di kange khandadana tolob jinga ka leirisibo tolob na henbra nangi imung manung family da thoi ba thodok sing se nangi imung manung family da taramba taragani thoma taragani nangasi noi ngasi tumina leigedra leiroi ko sagi nangi imung manung nangi natu nasa leiriba ngata nangi nama napa noi gi leiriba ngata nangi family leninga ta ngakta ne bako nangi family ni popina ba nangi imung manung gi family ni aina khallaga ima lebak Manipur iramandam ado kangadabani paisana lude ko Manipur ama mutkhiba haibase akhoi Manipur gi wangmada leiriba Meitei pumba sune saktak pham leiroi khangjansi ko aduga khoi kasada chawkhataba khara sulei Manipur tumgra kedau haino haiba wahaido haiganu Manipur sine tumgradi mian chai ohiba taragadi khoi Meitei se kasada leiriba Meitei chu tumbaga manarabane khangjalu aduga thabal chongba adu chongba ada chongba asiga nainana leibiranu ko karamna kamaina tawduna akhoi Meitei bu kanminaba Meitei gi khoi Meitei se muttanaba haidana adugumbagi wakhal khangminnasi tathok tasin tominasi kamai tawraga kaidoba khoi Meitei se adi Meitei di mutpa sungya yaroi ko mayam ko adubu Manipur imalebak mutlabadi kasada leiriba Meitei Tripura da leiriba Bangladesh da leiriba Manipur gi wangmada leiba Meitei punamak id mu kano tawdragasu tumme dum khallo
tumdi tumoy adubu ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯛꯇꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯩ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯇꯥꯏꯉꯣꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯟ ꯇꯨꯡꯁꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯨꯞ ꯊꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯗꯨꯞ ꯊꯥꯃꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯏꯅꯦꯕ तोलोप पाम्बा तोलोप अचौबा पाम्बा पैसा गाँव नखोदीने अदुगी भेलू खंगोयेब पैसा से कयाम वाना ताली है भेलू खंगदन मीगी गाड़ी थुगाइबिरिनेबा मीगी मपांगन मीगी हुमांग ममन लेजब पोटपु नखोई नरन सारगा थुगाइरिब नखोई नपोत सारगा थुगाइरिबदा नपोति नपोने खनबा मिपोते मिपोने खनदबा अदुनबु नंगी फैमिली कैसुम सोक्ते हाइदनबु इमा लेबाक तुंगरसु काइदे हाइदना पुलिस नखोइसेना एखोई इमा लेबाक इमा इबेन मैरा पाइबे सिंगु चटलिबा रेली चटलिबा सिंगदुगा टायर गैस कापसनदना सिगी सिगो चंगो हाइरिबा नत्रबा अदुगी अंगंबा थमोइदो ngasi नंगी इमुंग मनुंगदा थोलकपदा अदुगता नंग मसक खंगकनी नखोइको असिने अदुना मयाम अइना हाइजरिबा सिंगसे चुमिलाले हाइबिरमको मयामको अदुबु इमा लेबाक इरमदम मणिपुरबु याम थमोइ सेंगने नुसी अइगी माइगैदगी याम थमोइ सेंगने नुसिजै मयाम चप चाबिदा इमा लेबाक इरमदमगी दमकता थमोइ सेंगना लेपजदुना वांगांगीको अइ इसा कसारगिनी कसारगी ओइरगसु इरमदमबु यामना नुसिको मयाम असिने असि हारा लोसनजरगे।